Alèra, cossí avètz aprés a parlar la lenga? Ai aprés, ben, quand soi nascut, donc, ai aprés dempuèi tot jove. Se parlava a l'ostal? Ah, mon paire e ma maire son de militants occitans dempuèi tot jove. Donc, en gròs, parli occitan dempuèi, lor parli pas francés. E sètz estat a l'escòla bilingua? Non. Non? Ai juste passat lo bac. L'opcion occitan? Non, l'opcion occitan. E de qué es per vos l'occitan? De qué es per ieu l'occitan? Pòdi pas te dire. Ieu l'ai dins, es ma cultura, mai es integrada, donc es pas la mema causa. Après, l'occitan, quand as aprés l'occitan aital, es lo cervèl que marcha, es coma qualqu'un qu'es bilingüe, totalament bilingüe, anglés o d'autras lengas. En gròs, quand on te parla occitan, respondes occitan, e quand te parla francés, respondes francés. Pòdes pas far los dos. Es per aquò que te disi totara, los vièlhs, se vòs que parlan occitan, lor parla occitan en premier. L'efèct de surpresa, los... E sètz lo sol a lo parlar a l'ostal, coma enfant? Ah non, tot lo monde parla, ai un fraire e una sòrre que parlan tanben occitan. On parla totis occitan. E contunhatz de lo parlar a l'ostal? Ah non, i a pas de francés a l'ostal. Es complicat amb la bèla familha, cada còp que... Perque de còps ton cervèl pòt pas parlar francés e occitan en meme temps, aquò es un problèma. E ara s'ensenha aquela lenga, de qué ne pensatz d'aquò? Es totjorn parelh, las lengas, cal que vivon l'ensenhament d'una lenga, que siegue, perque lo francés es un pauc parelh, cal pas, cal daissar far. Cal daissar far, cal acceptar de còps que se mescle, pensi. Per qu'una lenga vive, cal que se mescle. Mès cal pas una lenga, per que vive, cal pas que siegue fixe. Si que non, es mòrt. Ieu es mon vejaire, es pas lo vejaire de tot lo monde, mès bon. E pensatz qu'aquela lenga poiriá morir? Pòt o pòt pas, on sap jamai. Après, los cambiaments e las lengas, cal se mesfisar, i a de lengas qu'an presque disparegut e que son tornadas, i a de cambiaments que se fan ara que tot pòt cambiar, cal pas, res es marcat dins lo marbre, cossí se ditz. Non, on pòt, aquò, on pòt pas saber. Après, las escòlas bilingüas, ieu ne coneissi que son anats en escòla bilingüa, de tipes de ma generacion, qu'an metut lor enfant a l'escòla, e avián pas brica de, venián pas d'aicí, venián del nòrd, venián d'autres endreits, e an fach aquela demarcha. Coma que, on sap jamai. Mès cal de temps per veire una evolucion sur una lenga, pensi que cal, e cal pas focalizar tanben sur, ah, la Bretanha marcha plan, cal far parelh, cal far parelh, a res a veire, o cal far, ah, lo País Basc marcha plan, cal far parelh, cal far... Es pas tot a fait la mema causa, pensi. E per vos, i a de causas a cambiar per la far legir mai, per la... Sabi pas, pòdi pas te dire aquí. Cal daissar far la cultura, mai grave, i a de causas qu'evoluan. Pensi qu'es per la cultura, la musica e causas aital que cal pas demorar axat tròp sul passat, es tot.